number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang KBP, Philippine Standard Time, halay sa Pag-asa, alas 5:01 nin pagkahapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asing telebisyon. Erot naman din ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halik sa iba-ibang parte kanalbay asing Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa ibong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangarang kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako pan sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Kumpadreng Al Armario. Padeng Al, Diyos marhay na hapon, please go ahead. Makahadi talaga ang alay ko sa Lunes sa posibleng brownout oras na kan eleksyon. Iwinan sa sa pig pamantayan kan mga politiko sa pagikan sa indang mga watchers. Analay ko ngunyan pasanangani, bihira ng aldaw, banggi na dahil nagba-brownout. Bako pa estable ang power supply dahil overloaded pa na mga substations. Pigupunan pa sana na i-rehabilitar ang kulyat sa Daraga. Kulyat substation sa Daraga asin sa Ligao na budgeta naman kada gobyerno nasyonal sa paagi kana ko Bicol Party List 131 na turn over pa sana ang budget kasodma formally sa alay ko. Kaya sa Lunes, delikado pang marayang brownout sa eleksyon na ikinakadit ini kan mga politiko asin mga suportadores. Alarmario, DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, Kumpadreng Al. Dagdagan tapaan bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Angel Mustasa. Angel, marhay na hapon. Please go ahead. Nakapagtao na ang Department of Social Welfare and Development sa Bicol sa pagitan sa indang Disaster Response Management Division mintabang sa pamilyang sakay kan sarong vehikulo na nasulok ka sa sarong gasoline station sa barangay Salugan kan Kamalig Albay kaso hapon. Sigun sa DSW Bicol, naimbelto sa pangyayari ang sarong pamilya na pasiring kuta na sa Lanao del Sur, Mindanao kasi nagpunto sa nasabing lugar para magpagasolina kan mangyari ang insidente. Kaibangan sa netao kan ahensya ang family food packs, mga non-food items, araw kan hygiene kit, family kit at sleeping kit na may kabilugan na kantidad ng 8,000 pesos. Sa presente ng sabing pamilya, ang temporaryong nasa BFP station kan Kamalig, mandang ang ahensya ang maygot nakikipagkoordinar sa lokal na gobyerno kan munisipyo para sa pagtaupan ng ibang tabang sa nasabing pamilya. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Dire-diretso kita kan istorya sa lado lokal. Nasa linyan sa muyang chief reporter, si kumpadreng Jimmy. Chief Jimmy, marhay na hapon, please go ahead. Duwa na ang mobile kan Kamalig PP
Sign sinabi ni Kamalig Chief of Police Carlo D. Request ninda ining sarong unit sa langkaw na komandansya kan PNP sagkod na inunra o minabot na ini. Dahil nin backup nin politiko kung sa diring diskarte espuerso ini. Kaan na Kamalig Police ngunyan nagdudugo-dugo pang fixed service na. Kaan na mga pulis sa ngunyan na eleksyon duwa na lamang na unit o behikulo. Nagagamiton ka na Kamalig PNP konsensigon kay Chief of Police D. Dakulang katabangan ini sa sainda sa urual daw na trabaho. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Ngunyan sa despatsos kan mga bareta sa lado nasyonal nakatalaan na magsangat nin disqualification case ang task force baklas kan COMELEC kontra sa 30 kandidato kasabay ang sarong senatorial bet dahil sa pagsuhay sa regulasyones kan COMELEC may kinaraman sa mga illegal na campaign materials. Sinabi ni COMELEC Chairperson Abogado George Erwin Garcia na 30 sagkod 35 katawo ang opisyal na kakasuhan kan task force baklas dahil sa daipagtangkas kan mga campaign paraphernalias na pinag-require kan task force na halion apisar kan nagkapirang notisya asin pakihuron. Pinagkonfirmar ni Garcia na igwang sarong senatorial candidate nakakasuhan pero nagsayo maining pangaranan o sabihon kung kandidato kan administrasyon o ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Dati nang nagpatanid ang COMELEC sa mga kandidatos na tarangkason ang mga illegal na campaign materials as in election campaign paraphernalias na ibinugtak sa luwas kan designated areas. Ang mga daing nagsusunod, pinatanidan na kaito nasasangatan ng kasong election offense na posibleng ikadiskwalifikar ninda sa Mayo 12 perilian. Mientras tanto, nagpautob na nin proactive measures ang gobyerno as in pribadong sektor tanganing masiguro na dai magkakaigon ng aberya sa supply ng kuryente sa maabot na Lunes ang nakatalaan na aldaw para sa midterm elections. Ini ang ipinagpahayag ni Palace Press Officer Abogado Claire Castro bilang parte kan preparasyon kan gobyerno para sa matanos na pagkondukta kan eleksyones. Sigun kay Castro, sinugo na kan Departamento kan Enerhiya ang National Grid Corporation of the Philippines, ang National Electrification Administration, electric cooperatives sa pribadong distribution facilities na siguraduho na daing magiging ulang sa mga power lines. Dinagdag pa ni Castro na ipinag-orden man kan DOE o kaya Department of Energy na haleon ang mga illegal na campaign materials na ikinabit kan mga suportadores kan kandidato sa poste asin mga linya ning kuryente dahil dakulang peligro ini sa kaligtasan asin operasyon kan power system sa nasyon. Sinabi pa ni Castro na pig-report ka na Commission on Elections sa DOE ang illegal campaign materials na nakadukot sa mga poste asin linya ning kuryente tanganing o kaya ipinag-orden na halion ang mga ini para diretso ang supply ning kuryente sa maabot na eleksyon. Mientras tanto, dai pa man nagsasangat ning diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs manungod sa mga submersible o underwater drones na nakuha sa manlain-lain na kadagatan kan Pilipinas. Sigun sa Foreign Affairs Department, dai paning nasyon ang nag-aako na sindaan may sadiri o nagagamit ka nasabi ng underwater drones. Dai pa pwedeng gumamit nin diplomatic protest o kaso ang DFA sakod sa dai pa sigurado. Katakod kaini nakikipagkoordinar na ahensya sa iba pang departamentos asin naghagad nin tabang sa manlain-lain na ahensya kan gobyerno na makakalap pa nin impormasyon may relasyon sa nasabi ng submersible drones. Handa ng Senado sa pagbabalik sesyon kan Kongreso sa Hunyo. Ini ang pinag-asigurar ni Senate President Chis Escudero
matapos na bisitahon ang mga opisina sa Senado bago ang pagbubukas kan sesyon. Nakipag-uro naman sa Escudero sa mga empleados kan Senado tanganing aramon kung ano ang iba pang pangangaipuhan. Sa Hunyo 2, mabalik ang regular na sesyon kan Senado asin pagkaaga makonvene ang Senado bilang impeachment court tanganing batawan ning dalan ang pagpuon kang proseso kan impeachment laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Ultimong detalyes kan Bareta, nasa duwang prosekutor ang sinugo ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na matutok sa kaso kan panggagadan sa dating alkalde asin veteranong journalist na si Juan Johnny Dayang. Siya ang manginganot sa Special Investigation Team on New Cases o SITN kan Department of Justice. Katakod ka ini makikipag-urom sinda sa multi-agency team na kumpesto kan PNP, NBI asin iba pang ahensyas tanganing tulos na maresolberan ang kaso ni Dayang. Papanginotan kang team of investigators and fact-finding process, pangangalap asin pagmanehar kan mga ebidensyas, siring man ang makaskas na proseso kan kaso. Sa pangaran ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardela, Jan Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, Tatanems Flora sa Master Control, sa IT yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Ako po ang sa inyong naging tagapaghatod Bareta, si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon. Pre, makinig ka muna.